To peningve apor tongsekot pen neli labangso video selamsi la neli chatai along kipi abangke lapu henlo. Non 2024 penap ke 17 December lo. Lasi labangso arni non Karbi Anglong isi kapamanghuji aphan BJP asong atum henvardunsi APHLC akimi penap amahang kepathekpo. Lasi labangso aputhak kamanghudundedetji aphansi neli labangso video peningve tongsekot pen selamsi labangso chatai along nanglitum aphan nangvanpilo. Lasi labangso APHLC akimi labangso asong along nelitum karjulong ateng pulote Jem Hanse si a-president pusi nelitum arjulong. Lapen social media, Facebook along sitame pachethangpon. Lasi Jem Hanse ke nelitum chini, lake ladak Panjan asor lo, Nilip lo, ladak Nilip constituency lo. Lasi dak Nilip constituency along Jem Hanse lo, alangli ke, alangli mahang kethekvek ke ladak Panjan along lo, lapen alangli non Diphu si dobomlo, lapen BJP alongsi alangli dodunlo. Lasi alangli si labangso non amahang kethekme APHLC a-president ke alangli si arpu dengponji pusi nelitum arjulong. Lasi Jem Hanse komat ma monit atum chinilo la alangliphan. Lasi alangli koson amonit ma lake chinilo. Tangte alangliphan Karbi Anglong arat atum pangthek pame pen, lapen adi a-ot en pame pen, ilitum alangliphan sitame pangthek nangji. Alangli Karbi arat aphan kepamesenji ma, kepahingno-dakji ma, lake nonsi klangpo. Lasi alangli labangso APHLC amahang kethekmeji penap kesengpo. Si labangso akeseng aputhak ke Karbi Anglong arat atum manghudun nangne. Lake pini Karbi arat along pini kapamesenji aphan kali, Karbi arat aphan kapamesenji aphan kali, Karbi akhei aphan kapachingthurji aphan kali, lake amethang apok aphan lapen amethang ale aphan, lapen lake APHLC atum aphan ajakong kethakji, ajakong apabupji aphansi lake BJP pensi lake ruling dunlo lake. Lake BJP atumsi lake henvarlo. Kedamtang aningve social media along theklonglo je Laichan Engleng atum pulo je netum ke ladak APHLC akimi kesengji pulo ma netum BJP pen kethang kecharap ta ave pusi alangli pulo. Lapen tangka kepidun pulo aputhak netum thangta kepidun ave lapen kacharapdun ave pusi pulo. Tangte labangso amei kechakji aphan lapen la APHLC amahang kepathekji aphan ke lapu-an apinder kethe, lapu-an aprogram kethe, lapu-an anut anut aphan kepha, lapen Karbi Recho aphan ta kepha. Ladak APHLC amei kechakji aphan konat apoisa lo ante la-an ake, amei kechakji aphan apendal kethe lapen la-an kehang ke. Nelitum ahok alam netum APHLC atum binong ke meeting adoling ta netum pathe thekthe. Lapen netum tangka varat umove. Lapen nelitum ke tangka abang ke netum ke kaita bang pen akerap ave, netum ke methang ajakong pensi nelitum ke meeting ta dobomlo, pendal ta kimbomlo, mei meeting ta dunbomlo. Mane mane lapuson athak aning keme pen, aning kerengno pen nangpidun do. Seta la ta kedo-o kali. Lapusi netum ke meeting lapu-an kepatheji ke APHLC atum ke lake phapon thekthe. Sitame non abang ke labangso amei kebiji amahang apathekji puke akaprek la non ke kedobom BJP sorkar atum mate Bongho Sena RS atum lapen angtan pen atum jongsi labangso amei along ke poisa la-an Je laso amei la-an akethe ke kepachunji aphan ke akaprek pen poisa rapdunde pulote lake chun thekthe lake, kopiloma pulote tangka kedo atum, tangka kave atum le keklem lake tangka kedo atumsi keklem. Lasi tangka kedo atum pulote non ke BJP sorkar henlo. Tangte alanglitum henvar kave pulote alanglitum labangso amei la-an kethe ke bi thekthe. Lapen labangso aphuthak lake kedamtang anta APHLC meeting jongsi doji pulote anahok non lake awareness piji je lake J I Kathar si lake awareness piji. Lapen ladak secretary a president do, organizing secretary, central committee atum pensi lake pachethangji. Lapen labangso pachethang tame amei meeting le bi tame tangka kedo-o lapu kali. Setame non abang ke alanglitum Laichan Engleng atum pulo, netum kerapdunde, netum ke aphan ke na nangparo pon ri, arbok pon ri, netum ke thang kecherap ave pu. Alanglitum kecherap ave pu ke pu un-e, alangtum kecherap dolo. Setame lake Karbi akhei atum aphan kepamanghuji aphanlo. Lasi Karbi arat atum chininon je neli labangso achatai pen kepuji abang ke lapu-anlo. Si kemanghu detji aphansi kedamtang arni Central Committee a president lo, Sir J I Kathar pen amat tame labangso aphuthak non APHLC amahang kepathek mi 17 arni ke jongpon tanglo pu alam abang ke rat aphan pachini longlo. Lapen aparta ladak Bokajan along, Bokajan LA along tame Samson Teron lapen Pranjal Kro atum a-team pen tame alanglitum press meet dolo. Lapen ladak Howraghat pen tame dolo. Lapen Vothatlangso pen ta dolo. Lapen dak Duarbagori setame Mondol Sing Engti ta setame dak pen ta dolo. Lapen along along Facebook along setame pi-olo. Lapen along along pu Hamren pen setame lahai aphuthak pilo je Karbi arat atum non APHLC akimi amahang kethek ke lake APHLC atum aphan ajakong kepabupji lapen kethakji lapen Karbi Anglong arat aphan kepamanghuji. Lapen labangso asong labangso asong abang ke jongsi mo penap sengdet setame lake Karbi akhei kepachingthurji aphan kali, Karbi akhei aphan kepameji aphan kali, Karbi atum ajakong kepadoji aphan kali, lake Karbi ajakong kepavirji, Karbi atum aphan Sixth Schedule labangso ajakong kepabopji aphan, mo pejo pejo pen kepavirji aphan labangso asong ke keseng pu la itum matha dam nangji. Lapen penap nelitum ke je APHLC atum aphan ke aling atovar le vang setame, aling ason tame nelitum manghudunde. Lapen nelitum akelet chepadodunde. Lason thaksi Karbi Anglong arat kedo atum an tame letdun nangne, manghudun nangne pusi labangso achatai pen nelitum nanglitum aphan nangthanlo. Lasi nelitum APHLC atum ke, nelitum Karbi akhei aphan, longri aphan, lapen nelitum Hemprek aphan, labangso kemang si pini anta nelitum arjap thiplo. Lapen nang arjap pi thiplo. Lasi nanglitum kadokave rat atum setame, nanglitum methang alongri longpat aphan kachesongji aphan ke arjap thip pen donon. Lapen manghudun nangne, kemanghudunji aphan si nelitum Facebook, YouTube along pen tame lapen media through pen tame kadokave ta nangtum aphan pachinilo, lasi nanglitum manghuri. Pen labangso APHLC non akimi penap amahang pathekpo labangso asong along kejaponji ahemphu abangke ladak Panjan along Jem Hanse. Lasi la alangli ke Karbi akhei aphan kepajok vanle labangso amei along mate labangso akam alangli kejaponji kali. Bonta Karbi akhei aphan keche kebe atum aphan jakong kepidetji aphansi alangli kejaponpo. Lapen alangli ke Karbi akhei ahumpurti an setame keche kebe arideng kipi-etji aphansi alangli ke mathaponpo. Lapen labangso along lake RS Bongho Sena atumsi lake bidi langno kipi. Lapen lake labangso asong along la-an apendel kethe kekim, la-an apendel kethe kabonai, lapen Karbi Recho aphan ta kepha, lapen akaprek kaprek kepha dopik haladak notice along ta theklong-etlo. Lasi la-an aprogram kepathe kepha ke lake tangka kave atum le keklem kali, lake tangka kedo atum. La tangka kedo atum ke komatlo ma lake non BJP sorkar. Lasi alangtum henvar dunde pulote la-an apendel kethe kekim thekthe lapen la-an aprogram bi thekthe, la-an amonit aphan pha thekthe. Lake ladaksi chinidak nangji. Lapen ladaksi ilitum chinidundaklo je lake non BJP ruling atum jongsi henvardunde pulote alangtum jongjung pen keklem thekthe. Nelitum APHLC atum mei meeting dopiklo. Karbi Anglong ke nahok ta meeting kedode adim avelo. Do-etlo setame nelitum program kadokave foundation day he ta bilo setame nelitum tangka kedorde kaike ta kesung do. Pini an setame nelitum preng arvo ta do. Lapen nelitum methang jongjung pensi cherung cherek pensi kam keklem. Lapen abang amei te, amei te nelitum kepachun. Lapen mane abang jongjung pen ning keme lang carton isi hini, poisa suri isi hini, lapen mane abang biscuit ehom hom ni, lapuson nangkepi nangkecherapdun do. Setame hajar hajar lapen alakh alakh kekhorosji aphan abangke nelitum jongjung pensi APS tin meten me kecherungrung. Setame non abangke alangtum joike pen labangso program kepachunji aphan ke tangka kerapdun abangke lake non BJP sorkar, lake RSS Bongho Sena atumsi lake kachepehemphudun. Lapen labangso kachepehemphu abangke lake mo labangso tangka nangkevar ke nangkejoikeji aphan kali Karbi arat atum aphan ke lake ilitum Karbi akhi adat do-an setame kepon-etji lapen ilitum non la APHLC asong abangke ingtang krenglo lapen chesongdut chesongdutlo lapen ajat abidi pen ta klemlo setame parem un-edet lapen amonit atum dothip thap apotsi pini akaprek abidi pen avedet apotsi pini labang lapuson pen setame APHLC amen pen tame pini labangso asong klemlo. Lasi pini Karbi arat atum manghuri non pusi neli labangso achatai pen ta nanglitum aphan pachinilo. Lasi lake nelitum jasemet abangke nelitum APHLC, Sar J I Kathar aphan pen chenglok la APHLC asong aphan nangpamanghuji aphansi latum ke RSS Bongho Sena atum lapen non BJP atumsi lake kam nangkeklemlo. Kopi apotsi latum nangkeklem ma pulote atum ajat abidi pen tame latum klempiklo, pachobai anta pachobailo, khidat pen tame latum ke monit aphan bailo, churunglo, kether pen dolo, job card amen kangthan ma dolo, lapen ration card amen kangthan ma dolo, lapen aparta Orunodoi amen kangthan ma dolo, lapen fund ason an, scheme ason an pen kangthan dolo, hem kepi pen kangthan kelongji a-right dolo setame lapen kangthan dolo, lapen jer phatek kebeng na dolo, mephi ta kailo, Sar J I Kathar amephi ta kailo, lapen achor IT cell atum aphan ta jer ta benglo, Angtong Engti aphan ta jer ta benglo, areng ta pasolo, kadokave ta klemlo setame un-edetlo. La-anchot kali non MP election ahut tame vote kejokpo pu arni isivet ba ninivet arni aphisi signboard tame nangthijok ta kam klemlo. Setame signboard nangthijok setame BJP atum aphan keparemthu, constituency sirkep lang keparemthu, jo lapu-an abidi pen ta kam klemlo. Setame un-edetlo, un-edet apotsi non abangke alanglitum APHLC amen pensi alanglitum ke ladak Karbi Anglong along amahang nangpathekpo lapen nangdopo. Inut amonit kevang asor thaksi, inut amonit nangchepachini asor thaksi, inut oso amahang nangkethek asor thaksi pini pamanghu meme pensi kam nangklemlo. Lasi neli labangso achatai pen kipuji abangke kadokave Karbi Anglong arat kedo atum an tame penap ke manghudunri, lapen dun ta dunri, lapen ilitum ta dunde. Lapen hadak kedun atum an ke lake APHLC amonit kali lake. Hadak kedun atum an ke APHLC amonit kali. Atheke kali pu alamthe abangke lake kedundedetji lapen kemanghudetji aphan lapen labangso asong ke BJP pensi lake invitation pilo lapen BJP atum pensi lake ruling lo pu alam abangke nelitum than pachinitanglo. Social media along, Facebook, YouTube along anta pachinitanglo. Hamren pen tame pachinilo. Diphu Central Committee Sar J I Kathar atum pen ta pachinilo. Sarsing Bey, KSA, APHLC KSA pen tame aro pen ta pachinilo. Bokajan, Samson Teron pen Pranjal Kro, alanglitum tame pachinilo. Duarbagori, Mondor Sing Ingti pen tame social media along nangtum aphan pachinilo. Vothatlangso pen tame nanglitum aphan pachinilo. Lapen ako ladak Howraghat pen tame, Socheng Dhenta pen tame nanglitum aphan pachinilo. Lapen pini setame nanglitum aphan pachinili tholo. Lapen non neli channel pen ta pachini thuli tholo. Lapen Facebook, YouTube along pen setame nanglitum aphan nangpachinilo. Lasi non ilitum Karbi akhei aphan ke lasonsi Longle na phelang nangkethi pen chenglok. Voreng varsai nangkethi pen chenglok. Ilitum Article 244A pen tame kepaprai dakji pen kamatha pen chenglok. MoS, MoU kachetoktang ta pini nangbi pijoilo. Song throk atum kachetok alam an tame pini padojoilo. Kevang kedamtang ASDC atum 30 department kevan aphuthak ta pini ajakong an pave-etlo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council tame, Karbi Anglong Autonomous Council pu kelarpo, kelar unte kelarpo latum ako larvekpo. Jongsi ilitum jongsi pini anta kemanghu achethe pen jongsi dobom lang pote itum chesongse pulote, itum aning chesong nangji, itum jakong pen kali, ronmai pen kali, bonta itum ke la vote epak pensi itum ke chesong nangpo. Pima India along ke democracy aron. Lalo neli nanglitum aphan chesong nangpo alam nangpu abangke jakong pen kali, kapinrem pen kali, kangton pen kali, ketheng kechok pen kali, kether pen kali, apran ke-en pen kali. Bonta itum aron kechedan abangke, itum akachesong abangke, lake ilitum aning, aning pen lake pima la nanglong kedo vote pen. Lapensi ilitum ke chedan-i nangpo, labangso BJP aphan ilitum ke paremdet nangpo. Lapen la non kecharibom BJP along kedo a-Karbi atum an setame nanglitum aning chelar melo. Ilitum akhei kevirlo pu ke nangtum chini melo. Lapen non ilitum kamatha nangji abangke ero esong vet dora, epeng vet dora, APHLC asong pen ilitum ke methang ahemprek mate emethang Karbi Anglong chelongvek nangpo. Ilitum la Karbi Anglong Autonomous Council mo, ilitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pu amen kiri-edetji aphansi bang kechek kebe atum ke nangklem tanglo. Lasi pini matha pame nangpo, itum chesong pame nangpo. Lapen aling pen abidi le vang tame nelitum APHLC atum ke manghudunde. Pini APHLC asong keja atum abangke pini tangka ajoine alanglitum akaprek asong longdundedetlo. Tangka pen ajok methang a-vote chejorjedetlo. Tangka pen ajok methang alongri chepangbobedetlo. Lapen pini anta dothipsi Sir J I Kathar nangkeja pen ajok kadokave ta dothipsi pini Sixth Schedule awareness ta pibomlo. Pini APHLC atum kethan Sixth Schedule aphuthaksi pini krungchenlo. Pini APHLC atum ingtangbomlo. Pima pini Adivasi atum ta APHLC along vanglo. Lapen Dimasa atum ta vanglo. Boro atum ta vanglo. Lapen Kuki Rengma atum ta vanglo. Lapen lasonsi ilitum la tribal atum an ke non chingrumbomlo. Apotsi latum un-elo. Monisi ke BJP ladak Karbi Anglong ke amen amatsi vang thekthedetpo. Lapen kechek kebe atum aphan ke lake latum jongsi kehailo pulote voter list ke ingthanvekpo. Trading license ta ingthanvekpo. Lapen voter ID ta methangsi dak council along pen cheselampo. Lapen latum akemang ke Article 224A ke lake tum chunvekpo. Lapen alangtum kedamtang ASDC atum pen kevan a 30 department kechepangbotang anta latum ako chevan thesi akaprek abat ta latum kevanpo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council abangke baduta kechek kebe atum ke chodidrak un-elo lapen chejokdun mata thai avelo lapen ali ma cho-en thai avelo. Bansotsi donangpo pu latum chinisi latum ke non Karbi Anglong arat atum aphan ke tangka pen ajoksi latum ke bailaplo, tangka pensi amek palulaplo, tangka pensi pini khei longri anta chepavir-etlo. Lasi pini Karbi arat atum aphan neli jasemet laso achatai along pen pachini abangke pini 2024, 17 December penap ke APHLC akimi amahang kepathekpo. Lasi labangso amahang kepathekpo pu labangso asong kejaponji abangke lake James Hanse pusi nelitum dak Facebook lapen YouTube along kepachini do. Si alangli lake jongsi APHLC along jongsi alangli aning kangsam pute vangnon, APHLC along klemnon, APHLC pen chesong nang. Pini APHLC atum ta trading license pen voter list ingthanvek nangji. Lapen kechek kebe atum aphan angtan pen kevang atum aphan dak pen plungvek nangji. Article 224A aputhak pachunvek nangji. Lahai hai aputhak lapen itum Karbi atum akemang ason an kapaplengji aphansi kachesonglo mati di. Parliament along keledunji aphan haladak Karbi Anglong akemang ahemprek aputhak an lapen ajakong an Sixth Schedule ilitum la Autonomous Council along ilitum aphan pirthe kekim, det kekim aron an ilitum chelong-et nangji pusi nelitum ta kachesonglo ke. Te kachesong ke isivetlo, akaprek avelo. Akaprek ke ilitum chingkidam tha avelo. Laso aputhak si nelitum ta chesonglo. APHLC atum ke amethang ale aphan pusonte abatai batai ke, kerem, abatai batai BJP atum kachene ke pini ingsamriji mati. Lapen pini chekak-etji mati. Pini chekak ke isivet si do. Nelitum aphan APHLC ke AB do puta nangpulo. Seta pini nelitum AB, nelitum penchongche. Longvok kedam ahut, penang an monit atum, BJP atum, nelitum aphan lam arboklo seta pini anta nelitum kengse si do. Nelitum meeting kedo aling nangpasunglo. Bithung Rengthama along, Bithung along tame ko-an ne pinchong thap pinchong phrulo. Meeting kedo ahem anta phrilap phrilap ta pinchonglo. Sitame nelitum pini anta kachesong aphan ingtonte. Pini akaprek kaprek alam vanlo. Akaprek kaprek nangpinchonglo. Akaprek kaprek nangvilo. Nangpinchongji an ke nangpinchonglo. Sar J I Kathar nelitum a, Sar J I Kathar aphan tame mephi ta anta kailo. Ko-an ne ha Karbi Recho along anta me ponlo. Korsenem pen aputhak election arita nangboklok. Alangliphan boklok pini lapu anta kam klemlo sitame pini APHLC atum kachesong thip pensi dolang. Lasi Karbi Anglong arat kedo atum tame APHLC henlo ahok kachesong pu alangtum mathanon lapen ladak le ilitum ke arjapdun thi nangpo, ilitum ke arjapdun thi kachesongji abang ke manghudunde pin ajat ason le van sitame nelitum le APHLC atum le non kejabom atum le kedo thip ason thaksi ilitum adodun thi nangji athe symbol ta nanglarlo. Seta nelitum manghudamde, non tame manghudunde. Lapen penap ke 17 December lo APHLC aphan kekroi atum an lapen kachesonglo pu atum an abang ke neta kachesong along doji lapen badu le nangther badu le nangbai ta ne kekroikre pon to an ke dundedetpo. Ako kedun atum an ke lake BJP atum saidelo. Lale chininon. Lasi nelitum ke dun ta dunde, lapen nelitum ke manghu ta manghuhe, lapen kroi ta kroikre, nelitum laso ateng si dobompo, nanglitum ta laso ateng dobomnon. Election apor te pathudun nangkokji apotsi, atheke India ke democracy aron pensi kelang apotsi, political ke sunvek nangpo, political through pensi klemvek nangpo, lapen vote chepalong nangpo, chepahai nangpo, ansi council ningni pensi ako ilitum hadak parliament along tame chesong long nangpo, MP chetoidunpo, o lapusonsi nelitum angdeng angdeng pen kachesong ke vangbomlo, non plengji dokdoklo. Laso ajoksi latum kaphere si klemthap klemphrulo BJP atum ke, pinchongthap pinchongphrulo, amen larthap larphrulo. Tame manghuhe nelitum ke. Lason thakthaksi Karbi arat atum ta manghuri. Lasi penap APHLC amahang kepathek meji pu abang ke nelitum ke kroi ta kroidunde. Lapen nelitum ke manghu ta manghudunde. Lapen nelitum ke laso aputhak abang ke nelitum ke lake BJP pusi nelitum ke hokpondetji. Lasi nanglitum aphan labangso chatai pen pachini thekchelo. Kardom.